Chikonsa issue twiwi Sukla Charan Noatia no uklok rijak karinai. Bo khoroksa ongkhorwi phaikha hwnkhe tini Tiprasa dophani solution wngnai. Ang challenge rwo, kebo jodi omo hai khlaiwi bond paper signature rwwi jodi Sukla Charan Noatia saisoni siddhanto bai jodi 12 lokho Tiprasa jodi phiyokjaknai hinwi nwng jodi guarantee rwwi mano wngkha hwnkhe ang Sukla Charan Noatia tiyar tongnai, bond paper signature rwna bagwi tiyar tongwi tongo. Kintu dophano twiwi kono dino rajniti khlainani bagwi IPFT no sokmorwi nwng kubun dophani thani o Tipraland ni issue no sokmorwi kubun dophani thani o khomota yapharnani bagwi le chwng kono dino abono le somorthon khlai liya. Nukha, Teliamura o buini dophani borokno nini party ni certificate yaphare Anil Chandra Sarkar CPM ni minister. Boni bwslano nini party ni certificate yaphare nwng bono election lorai khlai rwo. Tabuk chini Mohanpur Assembly Constituency General Seat, Ratan Lal Nath bachamani jagao kubun dophani borokno nwng nini party ni certificate rwui nai, nwng o 2023 election o nwng bono somorthon khlai rwui nai nwng election bacha rwo. Thopok kuphur thumnai rokno burum burum nini loge twiwi nini party ni certificate rwui nwng bono vote bacha rwo. Buma hai jatini andolon, buma hai dophani andolon abo. Tabuk biyang thang nwng borokno loge twidi. Nini party ni je borokno nwng prarthi rikha, nini party ni je borokno je dol rokno nwng tini party ni certificate rwui vote bacha rikha, nwng borokno tabuk loge twi nini andolon khlaidi. Nwng tamni borokno loge twi naliya? Aboni bagwi takhuk bukhuk rok norokni thani ani kobokmung tongnai. IPFT ni chini biswas tong. Ekmatro chini Sir NC Debbarma bo thwi thang phano tini ang abono muitu ma khlaio. Jara INPT khlai tongmani jora o 2009 ni simi 2018 porjonto jara INPT khlai tongnai rok, 2018 porjonto INPT kwmaya Tripura ha o. Ekmatro NC Debbarmani sotro wngkha INPT rok tongmani. NC Debbarmani bengaio tamo hwnwi, bo ba kobor se chaknani chini hano tamoni bangnai hwnwi sao. Chini hano ba chwng, chini hano ba tamoni bagwi dui tukra khlainai hwnwi salaio. Chwng aphuru jobab rimani tongo. NC Debbarma thwi thangmani yagulo phano lakho NC Debbarma ma achainai, nwng bo Tipra hao jodi rajniti khlainai thangkha khakai, nwng bo Tipraland andolon ma khlainai, nwng bo Tipraland alada rajyo nwng bo ma sannai hinwi chwng Khumulwngo challenge rwui samani tongo. Tini bastob wngkha na. Aphuru election ni pore NC Debbarma no to bengaimani tongo, NC Debbarma ni party o phaimani ya tak tamo khlainai. Alada rajyo dabi ma tisana hai khe Tiprasa no twi rajniti khlaimani ya tak tamo khlainai. Alada party kwtal ma songcha lai sinai. Alada dol.